Este es un 2008 Chevy Cobalt y tiene problema de falla de cilindro. Entonces hice la prueba de compresión con el testeador, que es este. Entonces ya hice la prueba en cada cilindro y tiene 150, pero solamente el 4 tiene 30. Entonces hay una falla. Entonces lo que estoy haciendo para probar si una de las válvulas está dañada, estoy metiéndole aire con el compresor. Entonces ahorita puse los árboles dándole vuelta ahí abajo para que suba los árboles en posición de descanso, que son estos dos que tienen que quedar encontrados para que estén libres las válvulas. Entonces estoy deteniéndolo aquí porque al meterle aire con la manguera va a causar que se giren. Entonces, por eso puse algo ahí para que no gire. Entonces ahorita que le ponga aire, voy a ponerle aire. Ya puse aquí para probar. Voy a ponerle la manguera. Le puse la manguera y se escucha el aire que está entrando. Y aquí en las válvulas de admisión, que es esta de aquí, este lado de enfrente son las de admisión. Entonces no hay nada de aire, pero sí se escucha que está saliendo aire por las otras dos válvulas de escape, que son las que van para el mofle. Entonces, como no he quitado nada acá atrás, la única manera de saber es allá atrás en el escape, para ver si hay aire, que si hay una fuga. Entonces aquí está. Entonces, si escuchan aquí el aire, le tapo con la mano. Ahí está. Entonces aquí hay una fuga de válvula que está dañada dentro de la cabeza. Entonces tengo que quitar la cabeza para cambiar, la válvula que esté dañada. Entonces esa es una manera de hacer una prueba antes de quitar, para estar seguros de que no se vaya a hacer algún trabajo innecesario. Haciendo una prueba como esta, metiéndole aire, estando las válvulas cerradas, completamente cerradas, que ninguno de estas dos levas estén empujando la válvula para que no cause que baje la válvula y quede abierta. O también podemos soltar los tornillos un poco para que levante tantito todo esto, todos los árboles, para estar seguros también. Entonces aquí lo que tengo que hacer es quitar la cabeza para reparar una de estas dos válvulas que va a estar dañada o comida por el desgaste de las válvulas. Entonces este es un método sencillo para saber antes. Entonces, si pueden hacerle prueba con el testeador, tiene que tener 150 de compresión, y si tiene por debajo de 100, cualquier cilindro que tenga por debajo de 100, entonces hay un escape de aire, y podemos hacerle una prueba como esta, ya sea que haya una fuga en las válvulas de intake. Si hay una fuga en las válvulas de intake, va a salir el aire por aquí, por donde entran los inyectores. Por aquí puede salir el aire, o si no, va a salir por las de escape, si están dañadas las de escape. Entonces eso es lo que puedo mostrarles hoy. Espero que les sirva y les pueda ayudar en cualquier revisión, ya que su motor esté fallando, falla algún cilindro, poder hacer esta prueba como esta con un testeador y con aire, como en este caso que estoy haciéndolo en el motor. Aquí se puede ver. Entonces esta es la válvula de escape, que es la que estaba causando que se fuera la compresión hacia el mofle. Entonces ahora hay que reparar, quitar y asentar. Pueden ver ahí desgaste por gasolina a veces mala.
Entonces podemos ya sea reparar todas las válvulas o simplemente reparar la que está dañada, que es la que importa en este momento para que haga compresión nuevamente. Entonces eso es lo que pude deducir hasta el momento. Entonces espero que les haya ayudado este video, y si tienen alguna pregunta pueden escribirme a mi canal de Ríos Mechanic Shop, o pueden también contactarme por WhatsApp al 602-616-7253 en Phoenix, Arizona.